Itangazo Fokode yasohoye kuri uyu munsi mpuzamakungu wahariwe abagenda barafatwa n'inzego zitandukanye bakaburwa irengero ryabo, yagarutse cyane ku kwerekana ingene ivyaha vyo kunyuruza abantu bakaburwa irengero bibandanya mu Burundi naho inzego z'igihugu zitavyemera. Uburero bukeyi twatanze ni nk'ifatwa ry'uwitwa Frodouard Ndayikengurukiye yafashwe n'abakozi b'iperereza muri Ruhuhuma uyu mwaka. Twibukije umunywanyi wa CNL Viateur Nzigo yafashwe kw'igenekerezo rya 23 ntwarante uyu mwaka hariya muri komine Gasogwe mu ntara ya Muyinga, agafatwa n'abakozi b'iperereza bafatanije n'imbonerakure. Twibukije inyuruzwa rya Focus n'iy'ubuntu kuwa 23 Rusama uyu mwaka hariya ku mugwa mukuru w'intara ya Bururi, agatwagwa n'abantu bambaye impuzu z'igipolisi kigwanya imyiyerekano. Twibukije ko uwo munsi nyene hanafashwe aho ku mugwa mukuru wa Bururi uwitwa Jean-Claude Ndayikengurukiye mu gihe yaragiye kwitaba umwe mu bakoresha biwe muri komine Bururi, akongera uwo muntu akabazwi nk'ukorana n'iperereza. Twanibukije ifatwa ejo bundi mu Kayanza rya Desire Manirambona yari yahoze akorana n'iperereza amabi atari make, akaba yafashwe mu mpera z'ukwezi kw'indwi guheze. Kuva afashwe akaba atarigera aboneka iyo bamujanye. Twavuze ko hariho n'ubundi uburorero bwinshi harimwo n'abanyurujwe bakaca baboneka ko bari batwawe n'iperereza inyuma yuko haciye haboneka ibyo kubatabariza vyihuse. Iri tangazo rirerekana kandi ingene ukudahana abakora aya mabi vyiganje gose mu butegetsi buhari uyu munsi. Aha twibukije ingene umukuru w'igihugu atigeze yishura kw'ikete twamwandikiye mu mwaka uheze, aho twamuhaye urutonde rw'abantu 80 banyurujwe ku ntwaro yiwe, tukanerekana n'inzego zagiye zirabanyuruza. Twibukije ko mu butungane kugeza uyu munsi ata muntu umwe wo mu nzego z'igihugu arigera ahanigwa kunyuruza umuntu akaburwa irengero, nk'uko atagwego na rumwe rurigera rubazwa iyo rwashize umuntu rwahagaritse atigeze asubira kuboneka. Ngaha twanashimye ikugwa ry'umushikirizamanza mukuru wa Republika Sylvestre Nyandwi yari amaze imyaka indwi ariko arafukira ivyo vyaha. Tugasaba ko uwamusubiriye yovavanura n'iyo ngendo igayitse. Twibukije ko igisirikare kitarigera kivuge cashize indiri z'abantu canyuruje muri 2021. Twongera turasubira kwiyamiriza ingendo igayitse y'umugwi w'igihugu ujejwe iby'agateka kazi na muntu CNDH. Ngaha tukibutsa ko mu myaka 4 uwo mugwi urongowe na Sixte Vinyi Nimuraba mu vyegeranyo 4 wasohoye utarigera wemera ko ari umuntu numwe yanyurujwe n'inzego z'igihugu akaburwa irengero ryiwe. Nitwibagiye kubwira n'ibihugu bifasha Uburundi ko bitokwibagira kino kibazo mu migenderanire biganira n'abategetsi b'u Burundi. Twongera turashigikira igikorwa ca CPI iyo ikibandanya kwemeza ko izokurikirana abakoze aya mabi. Twongera turashigikira igikorwa gikorwa n'umuhinga wa ONU Fortune Zongo, dusaba ko ikiringo ciwe cyo kongerezwa.